La artista Obo se volvió tendencia recientemente en la red social Weibo después de compartir un video especial modificando al adorable personaje Pochita de la franquicia de Chainsaw Man, convirtiéndolo en una pequeña chica. Su edición no incluye animación, por lo que solo se trata de varios paneles editados con el nuevo modelo. Chainsaw Man. Alguien convirtió a Pochita en una pequeña waifu. La serie se encuentra en emisión desde el pasado 11 de octubre en Japón y está confirmada con un total de 12 episodios, mientras que la plataforma Crunchyroll se encarga de su distribución en Occidente. Por otra parte, Fujimoto comenzó la publicación del manga Chainsaw Man en la revista Weekly Shonen Jump de la editorial Shoeizo en diciembre de 2018, finalizando la primera parte en diciembre de 2020. La segunda parte de la obra se mudó al servicio digital Shonen Jump Plus, en donde se publica desde julio de 2022. Sinopsis de Chainsaw Man. La historia se desarrolla en un mundo en el que los demonios amenazan la paz de los humanos, lo que los convierte en objetivos a eliminar. Denji es un joven y deprimido hombre que ha vendido varios de sus órganos y que trabaja como leñador y cazador de demonios para pagar la deuda de su difunto padre. Denji posee un perro, que además es un demonio, llamado Pochita, que cuenta con motosierras y que utiliza para realizar su trabajo. Esto es explicado porque los humanos pueden realizar contratos con los demonios. Después de regresar a casa de un trabajo, Denji es llamado por un yakuza para infiltrarse en un edificio y asesinar a otro demonio. No obstante, el plan era una trampa para asesinarlo como parte de un contrato de los yakuza con el demonio, obteniendo estos más poder. Pero Pochita acude al auxilio de Denji y se une con él, convirtiéndose en un mitad hombre mitad demonio y adquiriendo las motosierras de Pochita. Fuente.